Ah! My wife! You know say I tell you say this plan e go work. I don't know I'm this attractive. Now our plan don work. Omo, country just hard anyhow. Sotey gold digger wey dem talk say e easy to see sef, dem no even come close to me. Chai! Omo, na to go find food chop first. Wetin be this? Jesus, Jesus. Wetin dey come dey use condom do? Ah, don't worry. Fear my return. Ah, yeah. Mr. Money Money Man. I be na. See, I don get update. You don get update? See. Ah, which update be that? See, this one na food, na food, na food. Ah, you don get food update? Dem still come put two condom on top. Condom? That means na knacking update join o. I no sure o. Maybe na two two round. As e be like this, me sef I go like knack two rounds o. I believe you. Abeg, show me where the place dey, make I go be eyewitness. Continue. Mr. Money Money Man, Yahoo boy. See am, see am, see am, see am, see am. Ah, ah. See, I tell you say na food, na food. Food. Hey, this one na biscuit na. E as e be like na only this condom be sweet food. This condom na sexual own. Who enter inside? Yes na. Ha. You dey fear? Run. I deal with you now. No. Two rounds. See, as e be like this, this two condom like this. Go use am one one. You, I go use am one one. I go fit use am come comot the two give you make you use when e reach. You wan come give me half done? I go give you used one. I go done, I go done. No dey talk. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Oh, I love that shit, yeah. Our papa tell me say make I dey hard work, that's why see where I dey now. Something must kill a man. Dey smoke igbo. Run o, run o. E dey take Indian hemp. Ah! My wife! You know say I tell you say this plan e go work. I don't know I'm this attractive. Now our plan don work. The gods don bring dem come. Run o, run o. Where una dey go? I wan go outside. They want to go home. Ah. Nebo. Today na today. Ah, we are done.